Yeah, this is Durban Network. Namhlanje ke sila eThekwini, enkabeni yeTheku, njengoba nazi nokho ukuthi kune national shutdown. This is a version yaseThekwini. Njengamanje ngine national organizer yale shutdown, usisi uAmanda. Dadewethu, siyakumukela ku Durban Network. Ngibonga kakhulu, ngibonga, ngithokoza ukuthi nani nifikile kwi-national shutdown. Nazise ukuthi le into esenzayo ngempela as citizens of South Africa. Yes. Mhlambe tell us more about this shutdown, ukuthi yini le inspire ukuthi nize nigcine decide ukuthi there must be a national shutdown. Since 2007, the rand has been manipulated by the banks. 28 banks, five that are South African, and the rest are international banks. Because our laws and policies are not protecting us, the rand was manipulated. Okusho ukuthi isimo sokuphila nesomnotho kuyanyuka. Everything becomes expensive while they pocket money. They have made 100 trillion rands in money from us, the poor people at the bottom. Now, this court case has been going on since then until today. Ayisolveki. Banks like Absa, Nangula, are involved in this rand manipulation. But umthetho awukhulumi ukuthi kwenzeka kanjani. Kusho ukuthi thina, our constitution and our government is not protecting us. Okwesibili, irandi kumele ngabe li-trade ngo-7 rand to $1. Iku-18 rand, kudla bona futhi. The South African Reserve Bank is not is privately owned. Okuyinkinga kwayiloko, ingakho bevumela ukuthi amabhenki bahlangane futhi nakhona ayinyuse ukwenzela ukuthi bona benze imali ngathi. Siphinde futhi sikhulume about corrupt politicians are a huge problem, because singayisorta out yonke lento nale mali ibuyiswe, of which is what we are demanding, that within 5 days, on by Friday, sibe nama response from banks, from the commissioners, from the government himself, of all these things esikhala ngazo. But now there's no use of doing that if these corrupt leaders are not imprisoned as they should be. Kade sibukela ama-commission, but nothing is done. So that was what led us to where we are today. Mhlambe, sisi Amanda, awusithathe usibeke, mawuthi ama banks, they were involved kwi manipulation yerand, ngokwe research yakho kwenzeka kanjani? Mhlawumbe awubathatha ubabeke abantu abasekhaya, ngoba they are clueless. So ama-bank every day mawe trader, bethenga or bedayisa kwamakhampani angaphandle. Ngizoyenza umzekelo njengey'moto. Kumele bashintshe irandi balenze idola, bese bayathenga-ke ngaphandle. Into-ke bebeyenza ukuthi ngesikhathi leyo khampani leyo izothenga, ibiqala ifonela ibhenki, afonele u-Standard Bank, afonele u-Absa, afonele i-FNB, kanjalo kanjalo, abone ukuthi iliphi ibhenki ezomdayisela, amshintshele cheap. Amabhenki aqhudelane kanjalo, bahlangana-ke amabhenki, wathi e-e, ukwenzela ukuthi sonke siwine, masivele siyinyuse sonke imali, siyibeke instead of u-7 rand siyibeke ku-17, 18, nanoma i-deal itholwe ubani, sonke siyadla, kuyafana. Nayo-ke into abayenzile, nayo-ke into esiyilwelayo. So mase kwenzeka kanjalo, ma uthenga into ephuma kwelinye ilizwe, ifika kuthina isibiza kakhulu, three times more. So lama chips owathengayo uma ephuma phesheya, so sothenga three times more, but umuntu othola leyo mali amabhenki. Thina isimo sokuphila izihamba nekapondo asaziwa kuthina siyabantu. Mhlawumbe asithi ngoba leyo nto sekudala yenzeka, irandi kudala lanyuka, umuphi upresident owayekade kuma-reins ngalesikhathi yenzeka yonke lento? It goes back from 2007. That is when they were found ukuthi bayayenza. It could have been more or even before i-ANC ingena. This is a systematic thing. Ama-system, ukhumbule ukuthi post apartheid, what happened is ukuthi kwasuka i-corrupt system ye-apartheid regime, kwangena laba be-ANC, bahlala kwisihlalo se-corruption already, and they never changed the systems kwasekuqaleni, and they still work for the white man, they still work for the billionaires in Switzerland and so on and so forth. So the system is not okay kwavele, and this is what we are saying should be changed, because ngangena noma ubani kwi-leadership, the system mayingashintshanga kuyafana. Mhlambe asibheke ngokwe shutdown le eniyenzile namhlanje, are you seeing any impact? Mhlambe makuhamba isikhathi, ubona bezoniphendula within lo 7 days eniwufunayo? At some point ngeke sancenga, kuzomele siyidemand, because we've done it the right way. We've complied with the law, and although we are speaking to lawless people, we are communicating and trying, and we haven't even gotten proper. acknowledgement from these organizations, from these entities, or even from the government. Instead, we got a pushback. In Gauteng, for example, kuthiwe strike ngoba they are hosting amakwerekwere ase G20 la bayowadayisela umhlaba wethu. Kuyimanje kune bid, u-India ufuna ukufaka u-11.6 billion ukuthi athenge i-KZN agriculture. Let me give you an example. UChina wants to give about 8 billion so that bazothenga iLimpopo khona bazothatha all the minerals, you understand? I-Saudi Arabia ifuna the port of Saldanha in South Africa. I-G20 is seriously a bid. Bazothenga umhlaba, bazothenga ama-ports, bazothenga ama-minerals ethu. If we allow that to happen, let me tell you now, soqhubeka sibe yigqila. Into eniyibona yenzeka eZimbabwe incane kunalezayo. Amasosha wethu bawahlunulile ngey'khali, abawaniki ngisho ama-resources ukwenzela ukuthi balethe foreign people. Ubani othe laba abafikile ngabasePalestine? Ninesho kangakanani bengenamaphepha? Do you not see what's happening in Mpumalanga? Kwatholakala abantu bangaphandle khona abafana nalaba abatrainwayo khona eMpumalanga. Open your eyes, black people. Kuningi okwenzakalayo. All these G20 countries are coming to buy South Africa, and uRamaphosa even said kwi-NEC that he is only willing to resign after i-G20. Into enjani leyo? Ikhampani ethole i-contract ye-green energy, it belongs to uMotsepe. UMotsepe ubrother in-law kaRamaphosa. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi kudla bona, isn't it? So tell us, if in 7 days abaniphenduli ngale We ndlela shut down enifisa the ngayo, economy. what will happen? We shut down each and every economic hub. Nothing will move in this country. No G20 will happen. No policies will be done. No, there's no functionality. No ATM will be pressed. There will be nothing that is going to happen. We will Nepal this country. Because if we don't fight now, I'm telling you, we have lost the battle. Siyabonga If we kakhulu don't fight today. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho, Bonga sisi Amanga. mina futhi. Thank you. Okay, thank you so much.